Tulenevalt küttehooaja algusest kontrollib Päästeamet järgmisel nädalal taas inimeste suitsu- ja vingugaasi andureid. See on aga jällegi soodne pinnas kelmidele, kes üritavad päästeametnike nime all end inimeste kodudesse pressida. Päästeametini on jõudnud signaal, et juba hakkavad inimesed ära kasutama seda, et jõuda vanainimeste koju ja öeldakse, et tullakse suitsuandureid kontrollima, aga tegelikult tehakse ja kavatsused on hoopiski muud. Ja praegu on jõudnud meieni juhtum, kus siis mindi vanainimese koju, väideti, et nad on Päästeametist ja võeti vanainimesele, vahetati suitsuandur küll kenasti ära, aga siis peale seda püüti siis vanainimese PIN-koodid saada kätte. Kelmide ebaõnneks oli 66-aastase Viljandimaa härra PIN-koodid aegunud. Lahked libapäästjad pakkusid seepeale meesterahvale linna küüti, et too saaks kohe politsei esindusest uued koodid tellida. Kõigepealt nad tulid klienditeenindaja juurde, tuli 66-aastane meesterahvas üksinda sisse, aga lihtsalt õnneks klienditeenindajal lõi mingi sisetunne tööle. Tundus, et see asi ei ole õige ja kui ta küsis, miks tal neid PIN-koode nagu vaja on, siis ta ütles, et tal käisid päästeametnikud kodus ja nüüd tal on vaja 2 anduri eest anda siis PIN-koode. Tänu klienditeenindaja kiirele reageerimisele hoiti ära meesterahva identiteedi vargus ja potentsiaalselt veel palju kurja. Mees toimetati esinduses turvaliselt koju ning kelmidega tegeleb edasi politsei. Meil on tänaseks teada, millised need kelmid välja näevad. Nad on sportliku kehaehitusega, tol hetkel nad kandsid pigem dressipükse, mitte mingisuguseid päästeametnikele vastavaid vormiriideid. Ja kindlasti neil on ka mingi töötõendid esitada, et see oli nagu nende kirjeldust, kui me saime nende kirjelduse või nägime nende pilte kaameratest, siis ei ole kindlasti ei meenutanud kuidagi päästeametnikke. Päästeamet viib uuel nädalal läbi kontrolle 29. septembrist 2. oktoobrini ehk esmaspäevast neljapäevani kuni kella 7 õhtul. Kuigi konkreetne intsident kelmidega toimus Viljandis, tuleb valvas olla igal pool, sest sarnast skeemi on kasutatud ka varem. Päästeamet tuleb tõesti tööriietega, Päästeameti riietega, me oleme ära tuntavad ja me kontrollime tõesti ainult suitsuandurit, me küsime ainult isikut tõendavat dokumenti, aga mitte PIN-koode. Võivad tulla nii päästjad kui inspektorid, päästjad siis päästeriietusega, võivad ka olla sellised suured punased autod maja juures, aga võivad ka olla tavalised väikesed punased sõiduautod Päästeameti embleemidega. Kindlasti võib küsida töötõendit ja töötõendid on meil kõigil olemas ja neid saab näidata. Politsei ja Päästeamet panevad südamele, et ohtudest tuleks hoiatada oma eakaid, et ka nemad oleksid informeeritud. Seda kindlasti tasub rääkida enda lähedastele, tuttavatele, vanematele inimestele ka just. Et isegi kui keegi tuleb ukse taha, ütleb, et me tuleme aitama teil ära vahetada ja neil ei ole ette näidata näiteks Päästeameti töötõendit või nad ei kanna Päästeameti vormi, siis see võiks olla esimene nagu selline häirekell ja siis võiks olla mingisugune süsteem läbi mõeldud, kuidas siis märku anda enda lähedastele või on võimalik minna teise tuppa öelda, et palun oodake korra uks kingi panna, helistada 112. Kindlasti on see ka hea aeg üle kontrollida oma suitsu- ja vingugaasi andurid, enne kui seda teevad päriselt päästjad. Esiteks, et need oleksid olemas ja teiseks ka päriselt töökorras. Vastasel juhul võib rahast ilma jääda ka ilma kelmideta. Siis võib saada 80 eurot trahvi. Ja tõepoolest, kui selline väike nõue tegelikult elupäästeks on, et suitsuander on laes, siis seda ma palun täie tõsidusega sellesse suhtuda ja endale need suitsuandurid lakke panna. See on elupäästja.